Yataqallabu fil jannati haitsu sya'. Acal-kancer neng sowarghâ sampè' nyambi ghetton. Mèrsana bagi Jibril. Jibril, anèka mè' pas bisa bi' Pangèran bherri'in sowarghâ sè bânnya'. Amalan apa? Napa amal? Abu Sebadan kaulâ yakin, "Fi syajaratin amataha an dhahrit thariq kanat tu'dzil marrin." Nèka Kanjeng Nabi kèng toman malong perrèng di tengnga jhâlân. Bâdâ perrèng tengnga jhâlân nèka ngajhul. Nèka lèbât, para budhu nèser orèng lèbât lagi malar kabbhi èpalong. Èketta', ètetta' atau èpalong, èpanyèngghâ dhi orèng kènto. Èngghi. Para bâsat bhâdhân kaulâ. Nèka ètarèma bi' Allah sampè' napa bâlessa? Karena kènto manfaat ka masyarakat, manfaat ka orèng. Lo' dengghi ka orèng, sènga' jhâ' ghi' dengghi ka orèng. Mon bisa kaulâ bisa dhâddhi orèng manfaat, Pak, dâ' terrang. Bahkan manfaat nèka pangkat paling tèngghi. Ulama lo' manfaat, adâ' parlona. Kalèbun lo' manfaat, adâ' parlona. PDPR lo' manfaat, adâ' parlona. Rèng tanè nong-nong, udah manfaat nèka sè muncul neng. Para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil akhos dâ' sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para seppo, para tokoh, utamaèpon Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ perangkatèpon, para tarètan, para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, pojhiyân salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pojhiyân, salawat bân salam salalu èarep malar mandhâr ta' ghâ'-pegghâ' tercurah limpahkan dâ' kaharibaan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ummat, serta pengikut sampè' arè kiamat. Ngèrèng langkong dhimèn ngarep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala malar mandhâr sadhâjâ bârnana ibadah bân kabhâghusân sè ampon kita laksanakan bersama, dâri pamaosan, sedekah, silaturrahim, bân kompak satarètanan è sa'at malem mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ amal ibadah sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi kajembhârân, dhâddhi kasalameddhân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, utamaèpon almarhumah sè èkanèyat sareng sahibul bait sakeluarga è ka'dinto tempat, èngghi kènto almarhumah Sumrah binti Juri, sadhâjâ para bângaseppo, para ghuru, para bhâlâ, para tatangghâ kaulâ bi' sampèyan lambâ' sè apolong neng dhunnya, bân samangkèn ampon bâdâ neng alam kobhur. Malar mandhâr sadhâjâna èpajembhârâ kobhur, tèngghiyâ pangkaddhâ, tarèma amal ibadana, ètèkella ghânjhârâ, salaèn sè kasebbhut malar mandhâr èsapora, dhân kaulâ bân panjhennengngan sanna' potowan sareng sadhâjâ para almarhum, paghi' èako sebagai ommaddhâ sareng Kanjeng Nabi neng arè kiamat. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, papangghiyân è malem mangkèn ka'dinto pangajhârân dâ' kaulâ bi' sampèyan bahwa mayyit ka'dinto bâ'-ngambâ' dâ' orèng sè odi'. Molaè lambâ' para ulama, para masyayikh aparèng kabiyasaan, adat, kaulâ bi' sampèyan apol-kompol aghi-lèngghi, è arè pètto', jhughân 40, 100, bahkan bân taon, bahkan bân setiap kasempadhân. Setiap kasempadhân, makè bânnè tahlilan, makè bânnè holan. Salameddhân-salameddhân sè laèn, salalu èsempattaghi kaangghuy ngèmodhi, khusus Fatihah, khusus du'a dâ' para almarhum. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ka'dinto negassaghi bahwa, èngghi, sè matè kènto ngambâ' dâ' ka sè odi'. Lakar bhendher Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salas." Mon na' poto Adam kènto matè, pegghâ' amalla, Pak. Sadhâjâ pegghâ' kacuali tello' sè ajhâlân. Shadaqatin jariyah, terros, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin salih yad'u lah. Sadhâka jariyah lambâ' sè ghi' odi' èlaksana'aghi, aghâbây somor èwakafaghi dâ' rèng kampong. Aghâbây masjid, nyabâ' Qur'an è masjid, nyombhâng pondhuk, nyombhâng madrasah, salama bâdâ orèng abhâjâng bân ngajhi neng madrasah bân pesantren ka'dinto, salama sadhâjâ ka'dinto aghâbây jhâlân, aberri' jhâlân. Ghi, masyarakat bhuto jhâlân bi' sampèyan èbâghi. Bahkan ulama adhâbuwâghi, makè malèng sè ajhâlân, Pak, sampèyan ollè ghânjhârân. Napa polè orèng entar ka Jum'atan, napa polè entar silaturrahim, napa polè ngatèngka'-tèngka' dhâr-bhendhâr. Urusan malèng èkollè dusana dhibi', tapè jhâlân sè amanfaat kènto èkollè bi' mayyit sè matè nèka. Èngghi sè maksod. Atabâ, èngghi, atabâ napa sè nomer duwâ'? Atabâ èlmo, èlmo sè èsebbhâr. Para ustad, para ulama, bahkan sampèyan madâpa' èlmo ka rèng laèn, sapangataowan panjhennengngan, makè panjhennengngan bânnè ulama. Ca'na Allah haram rèkè. Ètoro' bi' sè èbâli sampèyan. Èbâli dâ' orèng sampè' abhung-sambhung 1000, sampèyan ollè ghânjhârân makè la ampon sèdhâ, pagghun ajhâlân. Dan ghâ' jhughân tebâ ana' sè adu'a. Ana' sè adu'a, ana' maksoddhâ bânnè coma adu'a malolo, sè amal ibadah. Sadhâjâ amal ibadah na' poto kènto manfaat dâ' ka rèng seppona, malar mandhâr na' poto kaulâ bi' sampèyan dhâddhi na' poto soleh solehah. Sè mabhunga mon kaulâ bi' sampèyan ampon dâpa' ka bâbâtana kabbhi. Amin. Allahumma. Ka'dinto pegghâ' amal, artèna orèng matè kènto lo' bisa nyerraè bhâjâng, Pak. Orèng lo' abhâjâng matè, pas terro nyerrana neng kobhurân lo' èbâghi bi' Allah. Orèng lo' apasa salama odi' neng dhunnya, pas terro nyerrana pasa neng kobhurân lo' ollè. Coma tello' kènto sè bisa ajhâlân. Nèka sè èmaksod. Namong mas'ala èberri' rèng laèn ta' anapa, Pak. Sapopona adu'a, sapopona asadhâka, sapopona maca Qur'an, kancana lambâ', napa kancana silaturrahim, èkèrèm ghânjhârân dâ' ka mayyit, sadhâjâ manfaat. Dhâddhi sè lo' bisa èlakonè mayyit kènto, pas to'-petto' dhibi' neng kobhurân lo' ètarèma bi' Allah. Sè samangkèn petto' ghi, malem petto' ghi. Bah, almarhumah Sumrah maca Yasin, maca, èngghi lo' ètarèma, Pak. Kodhu èsombhâng sareng sè odi'. Nèka sè maksod paabhâjâng apasa. Ampon lèbât bâkto. Lambâ' bhirâ neng dhunnya mèlo abhâjâng, paabhâjâng satèya dhâbuna Pangèran neng kobhurân. Namong mas'ala èkèrèm bi' bhâlâ tangghâna kènto. Para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ijma' ulama ollè. Sedekah, hadis bânnya', Pak. Lambâ' Kanjeng Nabi toman parèksanè sèttong sahabat, "Ya Rasulullah, inna ummi matat wa lam tusi, afa yanfa'uha in tasaddaqtu anha?" Qala, "Na'am." Kanjeng Nabi, "Embu' dân kaulâ matè mendadak, lo' sempat awasiat." Teng riwayat, "Uftutilat wa lam tatakallam, wa uraha law tatakallamat la awsat, ataba la tasaddaqat." Èngghi, embu' kaulâ matè mendadak, lo' sempat awasiat, padahal neng dhunnyana lebur asadhâka. Jhâ' sakèng sempat awasiat masè sadhâka. Andi' tana, andi' somor, bâ' manfaat mon sadhâkaaghi bi' dân kaulâ dâ' orèng umum, dâ' masyarakat. Kanjeng Nabi adhâbu, "Na'am, iyâ." Èngghi to' sadhâka. Lah, samangkèn ghâjâ' sadhâka. Dâri Sohibul Bait sakeluarga, dâri kaulâ bi' sampèyan, entar ka kanto ghânjhârân sadhâka. Nekkanè hajat orèng sadhâka. Sadhâka mabhunga orèng Sohibul Bait sakeluarga. Nèka kènto manfaat manabi kaulâ bi' sampèyan adu'a. Dâ' ka napa? Dâ' ka mayyit, kaangghuy èpamèlo ghânjhârân malar mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Para tarètan sadhâjâ kaulâ amoljâ'aghi, nèka sè maksod. Bahkan, dâlem tahlilan, è dâlem holan, sè biyasa èlaksana'aghi rèng-orèng Madhurâ kènto duwâ' bârna mon èrèngkes, Pak. Bâdâ pamaosan Qur'an, wirid, dzikir, du'a, bâdâ sadhâka. Nèka sadhâka, sènga' bânnè sadhâka nèka bânnè coma dhâ'ârân malolo, ta. Mèsem ka orèng asadhâ. Asalaman tarètan padâ Islam asadhâ. Nyapa atanya kabhâr sadhâ. Sadhâka kabbhi nèka. Kanjeng Nabi adhâbu, "Jhâ' èna'aghi sadhâka meskipun kakè kèng mèsem ka tarètan." Sala lo' aberri' pèssè, pas ghi' marongo'. Mèsem. Kènto bâ sadhâka, dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi kènto sadhâka kabbhi. Bânnè Sohibul Bait malolo sadhâka dhâ'ârân dâ' kaulâ bi' sampèyan. Tapè kaulâ bi' sampèyan sè ajâwâb undangan, sè mennoè undangan, sè nekkanè hajat Sohibul Bait sadhâka kabbhi. Lah, kènto duwâ', mon èpèkkèr. Para bu, mon abhânta khilaf ulama bân mufakat ulama, sè wiridan nèka bâdâ sè adhâbuwâghi lo' napa? Lo' dâpa' mon lo' èkaniyat, Pak. Sè maca Fatihah, maca Yasin, maca Qur'an, mon lo' èkaniyat bâdâ ulama lo' adâpa'aghi. Tapè mon sadhâka nèka sadhâjâ ulama ijma' dâpa'. Karna para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, khilaf ulama masalah tahlil, maca Qur'an, ngèrèm Fatihah, maca Yasin dâ' ka mayyit kènto. Imma èbâca sèttong mayyit, maka bi' ulama èdhâbuwâghi mayyit nèka ollè manfaat. Para' matè sampèyan ngala' Qur'an maca sèttong. Mara ollè manfaat. Apa-napa? Karna setiap Qur'an sè èbâca neng sèttong tempat, mostè malaèkat rahmat ngodhungè, Pak. Dhâddhi jelas, mon lakar ghellâ' èbâca neng sèttong mayyit, baik para' matè atabâ sella matè, mayyit kènto ollè manfaat. Mon èbâca neng jhâuna, dâ' Enga' samangkèn kaulâ bi' sampèyan jhâu. Almarhumah bâdâ è bâbâtana, kaulâ bi' sampèyan bâdâ è langghâr, bâdâ è compo', bâdâ è tanèyan. Nèka bâ' dâpa', maka bi' ulama èdhâbuwâghi, khilaf ulama. Ulama bâdâ sè adhâbuwâghi, mon khusus dâri adâ', dâpa'. Alhamdulillah, rèng Madhurâ mon tahlil mostè khusus. Ila hadratin Nabi, sebbhut nyamana. Wa usulihi, bahkan ana'na jhughân èkaniyat, bahkan tarètanna èkaniyat, bhâlâna tatangghâna èkaniyat kabbhi ghellâ', wal muslimin wal muslimat. Ghi bâdâ ulama adhâbuwâghi, èngghi, bânnè khususan sè madâpa', du'a laghi' è budi. Kodhu sebbhut kèya laghi'. Ya Allah, dân kaulâ samangkèn maca Yasin, maca Fatihah, maca tahlil, tasbih, tahlil, takbir, salawat. sedekah, silaturrahim, padâpa'aghin ghânjhâr dâ' almarhumah. Nèka ulama. Napa polè èbâca duwâ'. Neng Madhurâ biyasana duwâ', ya wal khususan neng akhèr du'a palèng sebbhut kabbhi asmana almarhum. Nèka jelas, Abu Ibnu Shalah adhâbuwâghin, mon èadâ' èkhususin, padu'a neng budina, èngghi, dâ' padâ bi' mufakat ulama, sadhâjâ bâcana Qur'an, wirid, dzikir, bân ghânjhârân kèto dâpa' dâ' almarhum, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Nèka sè èmaksod para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Èngghi, bahkan mungkin abhânta pendapat ulama bâdâ makè lo' khususaghin, Pak, karena niat kertek. Aniat kertek maca Fatihah, lo' ngoca', èngghi, dhâm. Lo' adhâbu bibir, "Ya Allah, Fatihah kènto bâgiaghin ghânjhârâ dâ' emma', ghânjhâr parèngaghin dâ' ana'." Enten lo' adhâbu. Kèng sapan kertek, dâpa'. Ten bânnè anapa samangkèn bâdâ kèyaè anyar nèka ngoca'aghin khususan lo' dâpa' èko, Pak. Semono entar ka tahlil lo' osa sebbhut nyamana. Èngghi jân èlang nèka, Pak. Samangkèn, Pak. Èngghi. Lo' osa khusus langsung, "Bismillahirrahman-." Paè bâgiyâ sèra. Mon adâ' khusus ya adâ'. Nèka samangkèn. Bahkan ulama sè adhâbuwâghin, kodhu sebbhut ya adâ', kodhu sebbhut è budi. Tapè mon kèya bânta kèhèlapan kè bâdâ, bahkan kèya niat nèka dâpa'. Èngghi niat. Mè' dâ' nèka dâ' remma, Pak. Kaulâ bi' sampèyan mènta rahmat dâ' ka Allah sè bânnè hakka kaulâ bi' sampèyan bi' Allah èpadâpa'. Napa polè kaulâ bi' sampèyan mènta sedekah sè hak kaulâ bi' sampèyan kèto èpadâpa' ka mayyit. Ya Allah, parèngè rahmat almarhumah. Dâpa' mon ètarèma du'a. Padahal rahmat bânnè hakka kaulâ bi' sampèyan, bânnè andi' kaulâ bi' sampèyan, rahmat kènto andi'. Mon bhârâng andi' Allah èpènta dâ' almarhum bisa dâpa', napa polè jhâjhânna sampèyan, Pak. Napa polè nasèng sampèyan. Napa polè wiridda sampèyan, napa polè bâcana sampèyan. Ya Allah, kaulâ maca Qur'an samangkèn. Ghânjhârâ ding kaulâ, padâpa'aghin, pamèlo'aghin kèya almarhum. Ya Allah, kaulâ sedekah samangkèn dhâ'ârân dâ' ka para hadirin, para undangan. Mambârâ ghânjhâr, padâpa'aghin dâ' almarhumah. Napa polè? Nèka sè maksod pon. Sè terakhir, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin èlmo sè nomer duwâ', kèngè'èn. Ibadah kènto kan bâdâ duwâ', Pak. Bâdâ ibadah, bâdâ akhlak. Kaulâ bi' sampèyan wajib neng dhunnya kènto alako duwâ', alako ibadah jurusan dâ' ka Allah, alako akhlak jurusan padâ manossa. Lah kènto kèng marajâ ghânjhâr, Pak. Kèng matandhâs ètarèma sareng Allah, ulama bânnya' adhâbuwâghin, palèng bânnya' akhlak dâ' padâ manossana nèka, Pak. Mungkin coma lo' molè sabulân neng masjid moter tasbih. Jhâ' karèmo ghi, jhâ' karèmo. Mungkin ghi' dengghi dâ' bhâlâ tatangghâ. Jhâ' molè di masjid, poter tasbihna. Pasalsal Qur'an sè èbâca, Pak. Kèng dengghi bhâlâ tatangghâ. Ta' ollè karèmo. Jhâ' karèmo, jhâ' kabangka. Adâ' ponapa. Tapè kaulâ bi' sampèyan kor dheng-seddheng, ibadah, ngala' sabhutona, ngala' sakenceng, lo' patè bânnya', kèng ka tatangghâ kabbhi. Akhlak. Nèka paghi' sè bhâkal muncul adâ'-adâ'. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, ponapa lo' mèreng kabhâr, kaulâ kan salalu acarèta, Pak. Kanjeng Nabi sè ngomomaghin dâ' ka sèttong sahabat maso' tello kalè neng masjid. Samangkèn èomomaghin, lagghu' èomomaghin, dumalem èomomaghin. Arèya rèng sowarghâ, rèng sowarghâ, rèng sowarghâ, tello kalè. San èteliti bi' Abdullah bin Umar, pottrana Sayyidina Umar, "Kakè alako apa, Kè'? Cora' rèng biyasa, kakè. Rèng tanè biyasa. Mè' pas bi' Kanjeng Nabi koca' rèng sowarghâ tello kalè." Napa, Pak? Kaulâ andi' tangè malem, enten. Kaulâ pas sonnat Pangèran, enten. Napa lakona? Bân para' tèdung nyapora, Pak. Mon bâdâ orèng sala, asaksè Allah, "Pangèran, kaulâ nyapora, Pangèran." Akhlak. Akhlak. Kaulâ nyapora, ghellâ' ètokol, Pangèran. Ghellâ' èfitna, ghellâ' èrasanè. Kaulâ onèng. Kaulâ asaksè ajân, ta' ngabâlâ dâ' orèng sè dengghi, enten. Kèng wa'-du'an bi' Allah, kaulâ asaksè ajân, kan, sapora. Nyapora kaulâ, logas dâdâ tadâ' pa-ponapa. Bi' Allah, èpakon omaghin dâ' Nabi, rèng sowarghâ, rèng sowarghâ, rèng sowarghâ. Padahal sahabat sè laèn, Abu Bakar, Sayyidina Umar, rèng li-wali kabbhi. Lo' èbâdâ nèka, nèka tello kalè. Rèng ghunong Na'nong. Maso' dâ' masjid, nèng-tèng sandal ghi' buru wudu. Polè, sèra polè. Kanjeng Nabi toman pengumuman sakalèyan. Yâ, bhâkal bâdâ rèng wali, sè dimma wali jâgâ la bâdâ barokah dâ' dhunnya, dâ' ka dhunnya, dâ' bhumè dan langngè'. Kanjeng Nabi adhâbu. Dâ' sèttong, dâ' Abu Hurairah, Abu Hurairah nantè' masjid dinna' yâ. Laghi' bhâkal maso'a rèng wali, sè dimma lèbât barokah rèng wali jiyâ Allah parèng rejekkè dâ' ka manossa sabâbâna langngè'. Rèng wali, Pak. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây matoron ojhân, matoron rahmat, matoron kasalameddhân, matoron kasuksesan. Lèbât rèng wali, Pak. Labâng bâdâ rèng wali kabbhi. Bânnè, Pak, lur-ghulur dâpa' ka kaulâ, kaulâ bi' sampèyan bâdâ lèbât Syaikhona, bâdâ lèbât Wali Songo, bâdâ lèbât Sunan Ampel, bâdâ lèbât ulama sè ghi' odi'. Nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala nyata'aghi bahwa barokah dhunnya ka'dinto, Kanjeng Nabi adhâbu. Èngghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' pan-bârâmpan ibadah sè lo' ètemmo bi' orèng. Akhfiya, akhfiya, atqiya, auliya. Bârâmpa sèfat. Cinta dâ' Allah. Lo' lebur terkenal, enten. Lo' lebur masyhur, engko' palèng alèm, engko' enten, lo' toman dâ' nèka. Lo' mènta ngadâ'. Nèka torana. Tapè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi adhâbu, tapè bi' Allah, ojhân neng sabâbâna langngè' ka'dinto èpatoron lèbât atèna sè bhâghus. Akhlak. Bânnè lèbât wiridda, bânnè lèbât. Nabi malang hadis laèn dhâbuwâghi, bâdâ pan-bârâmpan orèng 40, atèna padâ bi' Nabi Ibrahim. Atèna kosong padâ bi' Nabi Ibrahim. Dâri tang ommat, dhâbuna Kanjeng Nabi. Dâri tang ommat, lo' èkatèla', ètopoèn bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèbât jiyâ Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron sadhâjâ rejekkè neng dhunnya bân neng bhumè bân langngè'. Kan kaulâ bi' sampèyan kodhu atawassul, jâ' pon kan. Bi' ulama, "Ya Allah, mon bâdâ wali sè paju neng kampong ka'dinto, pojhânnaghi, Pangèran. Ra bâdâ kekasih neng kampong ka'dinto sè lo' ètemmo bi' orèng, èkalèburin bi' ajunan, andi' pangkat neng ajunan. Pajembhârâghi dhân kaulâ sakalowarga." Kan pakon dâ' nèka, karna sadhâjâ rejekkè lèbât ka'dinto. Lah nèka sèttong bâkto Kanjeng Nabi adhâbu, "Na' ghi' dinna' arè bâdâ orèng, èngghi bâdâ orèng maso'a Abu Hurairah ènte' jadi kalowar dâri masjid." Lèbât orèng jiyâ Allah matoron rejekkè sabâbâna langngè', Pak. Barokana nèka, Pak. Abu Hurairah ngambâ', "Uh, wali sè kemma rè kana'." Mè' cè' tèngghina. Ternyata sè dâpa'. Sè maso' budhâk, celleng, èlongnga tadâ', Pak. Napa lakona nèka? Ngosong aèng ka masjid. Karna masjid Kanjeng Nabi adâ' tèha la. Mon sèyang arbes, nèka sè ngettèsè aèng malè ro arbes. Nèka masjid Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ka'dinto adâ' tèha la, tana nyarbu. Dhâddhi alako kalakowan sè manfaat dâ' masyarakat. Akhlak. Bi' Kanjeng Nabi adhâbu, "Arè ahli bhâjâng, ten. Arè ahli èlmo, ten. Arè ahli ibadah, ten. Arè ahli shalawat, ten." Napa lakona? Bân arè bân masjid Kanjeng Nabi arbes, nèka ngala' aèng, ngala' bak, Pak. Ètèsè kabbhi tako' orèng abhâjâng arbes. Manfaat ka masyarakat. Manfaat ka masyarakat. Nyamana sèra? Yasar. Kanjeng Nabi san maso', "Marhaban bi Yasar, selamat datang Yasar." Kanjeng Nabi adhâbu, Abu Hurairah adhâbu, "Nèka Kanjeng Nabi?" "Iyâ, rèya." Arè pagghâl bânnya' paghi' sè ètonton neng kiamat maso' sowarghâ. Orèng ta' èna-kèna è Madinah. Mon bâdâ onjhân, lo' dâteng, enten lo' èkaribut. Mon bâdâ musyawarah è kampong, enten lo' èpènta'è pendapat. Dâteng èngghi, lo' dâteng èngghi. Tokang kettessa masjid Kanjeng Nabi. Masjid Kanjeng Nabi ka'dinto adâ' tèha la. Dhâddhi nyarbu, parlo aèng malolo. Nèka sè bhender. Mon la kerrèng, nèka polè. Nèka lakona. Masjid Kanjeng Nabi ka'dinto adâ' dâmalla, Pak. Adâ' dâmar talpè' nganèka, lambâ' Kanjeng Nabi mon abhâjâng, napa? Aghâbây kaju api unggun. Apa nyamana api unggun? Du-kèndu nè. Enga' du-kèndu nè. Nèka dâmar masjid Kanjeng Nabi. Bânnè talpè' sturking nga' dingkula sè ghântheng nèka. Napa polè listrik nga' nèka. Api unggun. Nèka zaman Kanjeng Nabi. Baru san dâpa' dâ' ka zaman Sayyidina Umar bâdâ dâmar talpè'. Zaman Kanjeng Nabi apoy. Tapè para sahabat atarawih, bhâjâng malem, iktikaf. Samangkèn kaulâ bi' sampèyan nyaman mettè', èngghi, kèng patèn masjid zaman malem. Èngghi. Nèka sè maksod. Dan nèka bukti bahwa èngghi amal ibadah, silaturahim, sedekah, bhâghus ka tatangghâ, nèka amal palèng bhâghus manabi èkèrèm ka mayyit. Èngghi. Lebbiyân dâri Qur'an sè èbâca kaulâ bi' sampèyan, sènga' kaulâ bi' sampèyan teppa' wirid, teppa' dzikir, teppa' tahlil, ghi' enga' ka cewek, ghi' enga' ka pèssè, ghi' enga' ka emmas, ghi' enga' ka maksiat, ghi' enga' bhârâng sè èlaknat Allah. Tapè nèka ètarèma bi' Allah. Dhâddhi, sèttong-bhuntenna neng dâlem tahlil sè èajhârin para bângaseppo kaulâ bi' sampèyan. Napa polè ghi' maca Fatihah, napa polè ghi' maca Qur'an, napa polè ghi' adu'a. Kèng entar ka kanto, Pak. Jhâ' maksiat, atemmo satarètanan. Silaturahim satarètanan. Napa polè ghi' maca Qur'an. Napa polè ghi' maca tahlil. Napa polè ghi' maca du'a. Pakèng atemmo satarètanan niat makompak, èngghi, katarètanan, makompak kabâlâ'ân, makompak satatangghâ'ân, jhâ' abhânta maksiat, jhâ' abhânta dhân-bâdhân, toju' dhâr-bhendhâr, atanya kabhâr, atanya hokom, atanya, nèka pon la cokop rajâ ghânjhâr. Lah, non, mangkana sè terakhir kaulâ aberri'a dua cara, Pak. Nèka bi' Allah lo' èpèlè, sè ngalakone mesti èbâles. Silaturahim bi' sedekah. Nèka bâdâ kabbhi neng Holland. Silaturahim bi' sedekah. Nèka Allah lo' mèlè. Sè alako kèyaè, ustad, malèng, pencolèng, pelacur. Nyambung bhâlâ bi' Allah. Bahkan kafir èbâles bi' Allah. Rèng kafir silaturrahim èbâles bi' Allah. Rèng kafir sedekah èbâles, tapè lo' èbâles neng akhèrat. Rèng kafir lo' ollè sowarghâ neng akhèrat, jurusan neraka. Èbâles kèmè èbâles neng dhunnya. Dârina bhâghus kalakowan nèka bi' Allah, sampè' kafir èbâles neng dhunnya, Pak. Rèng kafir silaturrahim, èberri'in pèssè bi' Pangèran, èpajembhâr rejekkèna, èpajembhâr na' potona, èpakompak na' potona, èpasukses kabâdâna. Nèka makè rèng kafir. Rèng kafir sedekah. Rèng kafir sedekah, bi' Allah èbâles. Coma èbâles neng dhunnya, paghi' neng akhèrat lo' ollè bâlessan, karna rèng kafir lo' parcajâ dâ' Allah. Neng akhèrat pagghun jurusan neraka. Tapè dâri lebura Allah dâ' sedekah, kafir sedekah, bi' Allah èpasèhat bâdâna. Èbâles è dhunnya, Pak. Èpajembhâr na' potona, èpakompak bhâlâna, èpasukses. Mangkana kaulâ bi' sampèyan jhâ' bâdâ atanya rèng kèmè to, Kelapayan apa Nyaksèn? Kelapayan, jhâ' bâdâ ngoca', rèng Amerika, kafir, mè' èpasoghi bi' Allah. Engko' Islam polowan taon abhâjâng, lo' ghi' soghi. Marèna, Pak, bisa jadi rèng kafir ahli sedekah. Bisa jadi rèng kafir neng Amerika silaturrahim. Kaulâ bi' sampèyan potang teppa' satarètan. Nèka sè maksod. Padahal bâlessa duwâ' nèka, Pak, bânnya' neng dhunnya. Bânnè neng akhèrat malolo. Neng akhèrat paghi' parajâ, duwâ' nèka silaturrahim, bân neng dhunnya jhughân èpepol bi' Allah. Nyambung bhâlâ sènga'. Nyambung bhâlâ, bhâlâ kènto campon dâri Pangèran, Pak. Bânnè camponna sampèyan. Sampèyan lo' bisa nyampo bhâlâ dhibi'. Engko' terro dhâddhiyâ sapopona Jokowi. Lo' bisa, Pak. Sampèyan sapopona sapopo. Sampèyan ponakanna majhâdhi'. Sampèyan tarètanna tarètan. Sampèyan na' potona rèng seppo. Sampèyan rèng seppona na' poto. Nèka ajhumma Pangèran, pon. Lo' bisa. Iyâ, pas sampèyan andi' ana', bâji' teppa' ngandung, pas ngoca', "Engko' laghi', Bu', san kalowar neng ngandung. Terro dhâddhiyâ ponakanna Kè Imam." Lo' bisa. Kecuali kaulâ bi' sampèyan bhâlâ. Èngghi, nèka bhâlâ ajhumma Pangèran. Mangkana dhâbuna Allah, Allah asompa, "Sapa sè megghâ' bhâlâ berarti megghâ' engko'. Sapa nyampo bhâlâ berarti nyampo sèngko'." Ghellânon sapol orèng megghâ' bhâlâ kènto putus hubungan bi' Pangèran, Pak. Dâmma mon bi' Allah la putus hubungan, paghi' neng kiamat. Pegghâ' bi' Allah. Lo' èlè-tolè bi' Allah, lo' èsapora bi' Allah, lo' èkabellâs bi' Allah. Pas sèra sè nolonga, Pak? Makè Nabbhi lo' bisa, mon èyangghep putus ajâ pegghâ' hubungan bi' sèngko'. Nyèngghâ. Èrèt malaèkat langsung ka naraka. Lo' osa tèmbhâng amal ibadana. Adâ' parlona jâ megghâ' bhâlâ. Allah sè megghâ', Pak. Makè Kanjeng Nabbhi lo' bisa. Napa polè kèng ulama, kèng rèng wali. Mangkana kèngèn, pong-pong ghi' odi' sènga'. Bâji' dâ' remma, Pak, dâ' bhâlâ. Berrâ' dâ' remma. Èghâdhânggi dâ' remma bânnè bhâlâ, bânnè urusan kaulâ bi' sampèyan. Sè pentèng kaulâ bi' sampèyan bhâghus ka bhâlâ, bhâlâ napa? Dhânggi dâ' kaulâ bi' sampèyan, tangghung dhibi' paghi' neng kiamat. Sè pentèng abâ' bân na' poto kènto napa? Salamet, Pak. Kan Kanjeng Nabbhi sampè' napa para ulama adhâbu, "Èlaknat orèng sè megghâ' bhâlâ walau mata fi jaufil Ka'bah." Makè la matè dâlem Ka'bah, Pak. Pas matè neng Ka'bah, orèng matè neng Ka'bah nèka lo' kèra kèng entara dangdut ka Ka'bah, Pak. Palèng orèng mon bâdâ dâlem Ka'bah, palèng entara bhâjâng, entara tawaf, entara iktikaf, entara maca Qur'an, entara du'a, entara wirid, entara dzikir. Lo' mestè ibadah mon orèng matè dâlem Ka'bah nèka, Pak. Tapè bi' Allah, èngghi, bi' ulama èdhâbuwâghi sareng Allah, èpegghâ' dâri rahmat, èpegghâ' dâri sowarghâ, polana sabâb dhusa megghâ' bhâlâ. Karna napa? Karna megghâ' bhâlâ, megghâ' hubungan bi' Pangèran. Tao polè rèng Kelapayan, sala megghâ' bhâlâ ghi' matè sabâ, Pak. Ollè ka'imma, torè. Pas matè dâlem Ka'bah orèng megghâ' bhâlâ. Nèka pagghun èdhukèn mangkana ghânjhârân rajâ. Èbâles dhunnya akhèrat. Sampè' Nabbhi adhâbu, "Wa inna ahla baitin qad yakunu fujjaran, fayunmi lahum amwalahum, wa yukatsiru lahum a'dadahum, bi silatihim arhamahum." Terkadang sèttong roma kènto, Pak, ghellânon-ghellânon. Bangsat kabbhi. Emmang orkesan. Anang mabu'. Pencoleng, begal, setel. Tapè bi' Allah kadhâng èpasoghi. Kadhâng bi' Allah èpakompak napot. Èpasehat bhâdhânna. Lebbiyan bisa abhâjâng. Jhâ' anè, kor nyambhung bhâlâ bi' Allah. Mangkana jhâ' napa? Mangkana sampèyan jhâ' napa? Jhâ' ton-ghetton. Arowa lo' ajhâng-bhâjâng mè' pas ternyata bi' Allah èpasoghi. Bisa jadi para busut bhâdhân kaulâ amonjhâghin, bhâghus ka bhâlâ tatangghâ. Enga' dâ' ana' yatim. Enga' dâ' fakir mèskèn. Enga' ka bhâlâna sè lo' èken-rèken bi' orèng. Nèka sè maksod. Lah, nèka neng tahlilan bâdâ samangkèn. Bilâ kaulâ bi' sampèyan sè ala-sèla sapopowan dupopan nga' nèka. Mon kèng bâdâ to'-pètto' nga' nèka, Pak. Pas bâdâ adâ' ombak, adâ' angèn, apa kè, kèng amaèn? Lo' kèra. Jhâ' sapopo kadhâng lo' toman SMS 3 taon. Lo' toman nyapa 3 taon, lo' toman entar 3 taon. Lah, samangkèn, akolong. Ghânjhârân rajâ. Kaulâ bi' sampèyan bisa, mestè bâlessan dhunnya akhèrat nèka, ma' mestè bâdâ. Namong kèngèn, sènga', Bu, bâlessan lo' kodhu pèssè, jhâ' pas pèssè malolo sampèyan. Encang silaturrahim, bâles neng dhunnya, mèlo ollè pèssè, Bu. Bâles Allah lo' kodhu pèssè. Bisa jadi sampèyan-sampèyan sè lo' èkoco' malèng abulânan, bâlessan samangkèn silaturrahim. Bisa jadi sampèyan sè lo' toman èpasongkan bi' Allah, bâlessan silaturrahim. Bisa jadi sampèyan èpalopot dâri musibah, èpalopot dâri penyakit bân samacem, barokah silaturrahim. Nèka silaturrahim. Pon sedekah polè jhughân samangkèn sedekah. Ghânjhârân dhunnya akhèrat, bâles dhunnya akhèrat orèng sedekah. Bahkan makè orèng jhubâ', Pak. Para bâdân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabi kan teppa' Isra. Sedekah, manfaat ka rèng laèn nèka sedekah. Nolongè rèng laèn jhughân sedekah, lo' kodhu pèssè sedekah. Ghi' bâdâ orèng labu sampèyan, pas langsung pajâgâ, sedekah. Bâdâ orèng posang, kamma roman adul, ka kiri, ka kiri, lagi nemmo toko belok kanan, dâpa' sampèyan. Nèka sedekah, noduwaghi orèng posang bân samacem. Lah, biyasana, ka'dinto Allah lo' mèlè, sedekah bân silaturrahim lo' mèlè. Napa polè kèyaè sè ngalakonè, napa polè ustad, ulama, napa ahli bhâghus, ahli bhâjâng. Makè rèng pencolèng mon silaturrahim bi' sedekah bi' Allah èpajembhâr. Lo' mèlè, nolongè orèng, samangkèn kaulâ bi' sampèyan teppa' nolongè Sohibul Bait. Nolongè. Padâ kaulâ bi' sampèyan, Allah padâ bi' kaulâ bi' sampèyan. Mon urusan tolong-menolong, lo' mèlè. Pak, sampèyan mon pas nyata, naudzubillah, labu è jhâlân, pas berka', ètolong bi' orèng, pas tanya'aghi, "Sampèyan sèra?" "Kaulâ malèng." Masa lo' sakalangkong polana malèng sè majâgâ? Urusan ètolong orèng kènto, sèra pèn sè nolong sampèyan kodhu asakalang. Tan kaulâ lo' sakalangkong sampèyan tokang mabuk, kan enten. Makè la tokang mabuk, mon sè majâgâ sapèda kaulâ bi' sampèyan pagghun asakalang. Allah dâ' nèka jhughân. Urusan dua, silaturrahim sareng sedekah. Nyambhung bhâlâ bân asedekah kènto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan Kanjeng Nabi amanfaat, sedekah amanfaat dâ' masyarakat. Makanya Nabi sampè' ghetton kan. Èngghi engko' ngatèla' teppa' Isra Mi'raj orèng lakè' bi' Allah persilahkan mèlè sowarghâ saojhângnga, Pak. Ayo, kèra so'-maso'. Ngala' tingkat bârâmpa? Ya, torè. Ngala' bârâmpa hektar tana? Ngala' bârâmpa istana? 10 istana, 20 istana, 100 istana. Emmas bârâmpa? Yataqallabu fil jannati haitsu sya'. Acar-kancar neng sowarghâ sampè' nyambi ghetton. Mèrsana marghâ Jibril. "Jibril, anèka mè' pas bisa bi' Pangèran berri'in sowarghâ sè bânnya'. Amalan apa? Napa amal?" Abu Sabbadan kaulâ yakin, "Fi syajaratin amataha an dhahrit thariq kanat tu'dzil marrin." Nèka Kanjeng Nabi kèng toman malong perrèng di tengnga jhâlân. Bâdâ perrèng tengnga jhâlân nèka ngajhul. Nèka lèbât para budhu nèser orèng lèbât lagi malar kabbhi èpalong. Èketta', ètetta' atau èpalong, èpanyèngghâ dhi orèng kènto. Èngghi. Para bâsat bhâdhân kaulâ. Nèka ètarèma bi' Allah sampè' napa bâlessa? Karena kènto manfaat ka masyarakat, manfaat ka orèng. Lo' dengghi ka orèng, sènga' jhâ' ghi' dengghi ka orèng. Mon bisa kaulâ bisa dhâddhi orèng manfaat, Pak, dâ' terrang. Bahkan manfaat nèka pangkat paling tèngghi. Ulama lo' manfaat, adâ' parlona. Kalèbun lo' manfaat, adâ' parlona. PDPR lo' manfaat, adâ' parlona. Rèng tanè nong-nong, udah manfaat nèka sè muncul neng masyarakat. Mangkana manfaat, ghânjhârân manfaat dâ' orèng. Jhâ' ajâ para bâsat kaulâ amoljâ'aghi. Anèka ternyata kèng malong perrèng dâri jhâlân sè, èngghi, sè malarat dâ' orèng lèbât, ètarèma bi' Allah, sampè' dipersilahkan mèlè sowarghâ bun ka'imma bhâi, bârâmpa hektar bân bârâmpa bânnya' istana bân roma bân samacemma. Malar mandhâr teppa' sadhâka kaulâ bi' sampèyan è malem mangkèn. Amin, Allahumma. Kan laèn bâreng kalapèyan, perrèngnga tetta' marè lo' bisa lèbât ghi, Pak. Sènga', sènga'. Nèka sè maksod. Para bâsat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi nèka orèng. Bahkan, carèta sè salalu bi' kaulâ carèta'aghi. Ponapa lo' mèreng kabhâr, lambâ' nyènèbâ carèta ka sahabat. Pelacur, pelacur. Bânnè ustad. Asadhâka napa? Aèng, dâ' patè' arjhâng, kan? Bâdâ patè' neng seddhi'na somor, arjhâng lèng-lèng. Bâdâ pelacur lèbât molè dâri melacur, Bu, naudzubillah. Senno' molè. Ngètèla' patè' arjhâng, dhu nèser patè' rè arjhâng. Abâ' jhelling adâ' tèmbhâ. Mangkèn toron ka somor, dâpa' ka bâbâ, ngala' sapatu nèka kèkkè', sapatu. Ongghâ ka somor. Pas èsadhâkaaghi dâ' patè'. Patè' Bânnè manossa, dhu bârâmpa mon patè' ngènom, lo' kèra sampè' sacangkèr. Palèng kèng jilât-jilât marè. Ètarèma bi' Allah, èpasadar, èpaambu dâri kalakowan sennong, èpadhâddhi wali, matè teppa'na wali, Pak. Padâ mon kaulâ bi' sampèyan asadhâka aèng dâ' ka para ulama, asadhâka aèng dâ' orèng abhâjâng. Kaulâ bi' sampèyan bânnè, naudzubillah, bânnè pelacur, bânnè orèng dân-bâdân. Paghi' asadhâka dâ' ka orèng-orèng sè bhâghus. Dâ' emma soro ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan ngarep ghânjhârân salaènna pamaosan ka'dinto. Kompak kaulâ bi' sampèyan satarètanan, asalaman, mèsem patang toju', patang rampak ka'dinto, rajâ ghânjhârân ajunanèpon Allah. Mon bâdâ ghânjhârân ka'dinto, malar mandhâr èpadâpa' dâ' almarhumah bângaseppo kaulâ bi' sampèyan, tarètan bhâlâ tangghâ kaulâ bi' sampèyan, sadhâjâna pajembhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem alam kobhur. Amin. Allahumma. Pon, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Mungkin coma ka'dinto sè bisa èatorraghi, bahkan sè terakhir, sampèyan mon lo' bisa rèm-ngèrèm ka mayyit, sampèyan bisa nyapora orèng, Pak, pas pènta ka Pangèran, padâpa' ghânjhârân. Nèka palèng rajâ, rajâna bi' atahlil samangkèn. Naudzubillah, naudzubillah, sompama sampèyan èsalèn bi' tatangghâ. Èrasanè bi' tatangghâ, ètemmo è kèdhing, kakè bâ' ta' jhubâ'. Otabâ sampèyan èkadhengki bi' tatangghâ, naudzubillah. Pas, "Adhu, ya Allah, dân kaulâ nyapora. Mon saporana dân kaulâ kènto bânnya' ghânjhârân, padâpa'aghi dâ' emma' dân kaulâ." Nèka palèng rajâna, Pak. Lambâ', èngghi, Kanjeng Nabi toman mènta sombhângan dâ' para sahabat. Kanjeng Nabi aperranga tadâ' biaya. Dhâddhi sombhângan, sahabat bâdâ sè ngala' nyambi bherrâs. Karna aperrang kènto parlo biaya dhâ'ârân, Pak. Sabulân, 2 bulân aperrang bi' orèng kafir. Bâdâ sè nyambi ghândhum, bâdâ sè nyambi dhâ'ârân, bâdâ sè nyambi pèssè, bâdâ sè nyambi emmas, bâdâ sè nyambi kalambhi, bâdâ sè nyambi jhârân, tompa'an. Bâdâ sèttong sahabat lo' andi' pèssè sakalè. Duh, todus engko'. Lo' bâng-nyombhâng dâ' iyâ, padahal tang tatangghâ bâdâ nyombhâng kabbhi. Akhèr para bu lem-malem sossa-sossa, panèka mon. Ya Allah, bâdâ tatangghâ nyombhâng parjuwâng Kanjeng Nabi, bâdâ nyombhâng pèssè, nyombhâng emmas. Kaulâ lo' andi' ponapa, Pangèran, sèmpang kaulâ nyapora dâ' bâlâ tatangghâ. Mon bâdâ orèng sè sala dâ' dân kaulâ, bâdâ orèng sè dengghi dâ' dân kaulâ, bâdâ orèng arasanan dân kaulâ, bâdâ orèng afitna dân kaulâ, kaulâ asaksè dâ' ajunan Pangèran, kaulâ nyapora. Mon saporana dân kaulâ kènto bânnya' ghânjhârânna, niyat dân kaulâ èsombhângngaghi dâ' parjuwangan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka lem-malem pasarèn. San sobbhu entar ka masjid Nabi langsung marè salat. Sapa sadhâka cè' bânnya' malem èko? Padahal nyombhâng pèssè nèka, lo' andi' pèssè. Sama samangkèn alumni, sampèyan alumni Pondok Demangan, sombhângan obâng, kabbhi nyombhâng, sampèyan lo' andi' obâng. Pangèran, kaulâ lo' andi' obâng nyombhâng dâ' pondhuk. Kaulâ kèng coma bisa nyapora bâlâ tatangghâ sè kalèro. Mon ka'dinto la kala ta' bânnya' ghânjhârân, kaulâ aniyat nyombhâng ka pondhuk. Nyombhâng ka pondhuk. Kanjeng Nabi pas pengumuman. Ghi' lakona, sapa bâri' asadhâka palèng rajâ, palèng rajâ ko'. Berarti nyapo' dâ' sadhâkana sadhâjâna kènto, kèng nyapora. Nyapora dâ' orèng laèn, "Ya Allah, mon saporana dân kaulâ, kaulâ nyapora dâ' orèng laèn kènto ètarèma, ghâbâyaghi sadhâka ka masjid. Angghepaghi sadhâka ka pondhuk. Angghepaghi sadhâka dâ' ka madrasah. Kaulâ lo' bisa nyombhâng masjid, kaulâ lo' bisa nyombhâng madrasah, kaulâ lo' bisa nyombhâng pondhuk, kèng angghepaghi." Nèka palèng rajâ, Pak. Nèka para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, dâri bhâghus akhlak dâ' bâdâ manossa, dâri bhâghus nyapora, dâri bhâghus amanfaat dâ' ka bâlâ tatangghâ malar mandhâr, termasuk dâ' kaulâ bi' sampèyan è malem mangkèn, amanfaat dâ' sohibul bait sakalowarga, dâ' rabu dâ' undangan ka'dinto, bân amanfaat dâ' sadhâjâ para almarhum sè ampon adinginè kaulâ bi' sampèyan, sehingga kaulâ bi' sampèyan mon la dâpa' dâ' bâktona, bâdâ pan-bârâmpan tarètan bâlâ tatangghâ sè ghi' enga' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan, ngèrèm sadhâka, ngèrèm pamaosan, ngèrèm du'a, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kèran ka'dinto sè bisa atorraghi, atas sadhâjâ sala lopot nyo'on sapora tadâ' bâtes. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.